Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларма пуҫлатпӑр. Пурне те ӑшӑ салам! Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Геннадий Александрович Дмитриев 60 ҫул тултарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпе ӑна Карапай Шӑмӑршӑри вӑтам шкулта пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе класс ертӳҫи Анастасия Пантелеймоновна Трофимова саламлаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, мӑшӑрӗпе Татьянӑпа, ачисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса нумай-нумай ҫул пурӑнма сунаҫҫӗ. Геннадий Александрович пирӗн шанчӑклӑ юлташ. Вӑл пире яланах пӗрремӗш йыхравпа ҫитсе пулӑшма хатӗр. Геннадий Александрович 40 ҫул ытла руль умӗнче. Хӑйӗн ӗҫне вӑл яваплӑхне туйса тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Саламлаканӗсем Анастасия Трофимова, Петр Алексеев, Валерий Петров, Николай Ястребов, Луиза Сельцова тата ытти юлташӗсем. Ача чухне ӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. В следующем письме родные и близкие поздравляют любимую маму и бабушку Лидию Алексеевну Ануфриеву с днем рождения. Лидия Алексеевна проживает в деревне Нижняя Карачура Аликовского района. В нашей большой и дружной семье всегда шумно и весело. Наша мама окружает каждого из нас любовью и теплотой. Мы очень рады, что у нас есть такая искренняя, заботливая и любящая мама. Вы всегда нас поддержите и утешите в трудные минуты. Радуетесь вместе с нами нашим победам, всегда помогаете и даете мудрые советы. Вы самый важный и главный человек в нашей жизни. Мы, дочери Галина и Ольга, перед вами в неоплатном долгу. Огромное спасибо за подаренную жизнь, за бессонные ночи, за любовь и теплоту. Сегодня в этот чудесный зимний день мы искренне поздравляем вас, любимая мама, дорогая бабушка, и желаем вам доброго здоровья, счастья, долгих лет жизни. Желаем, чтобы вас всегда окружали добрые и хорошие люди. Милая наша мама, мы вас любим и желаем быть самой счастливой на свете. С любовью дочери Галина и Ольга, зять Геннадий, внуки и правнуки. Давно не песни ты мне пела, Над колыбелью наклонясь, Но время птицей пролетело, И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, Того, что пройдено, не жаль, Но как мне хочется порою Вернуть безоблачную даль. Поговори со мной, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Минуты сказочные эти Навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете Мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, Мне снова детство подари. Тепӗр саламлӑ ҫырура Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Федоровна Герасимована 90 ҫул тултарнӑ ятпа ҫывӑх тӑванӗсем саламлаҫҫӗ. Ӑна юбилей ячӗпе вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей сунаҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, ватӑ кукамай кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 1930 ҫулта ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ, ытти ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар курнӑ. Тӑван колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ, лаша кӳлсе вӑрмантан вутӑ турттарнӑ. 1952 ҫулта анне хӑйӗн пурнӑҫне Петр Герасимовичпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем икӗ хӗр те пӗр ывӑл юратса пӑхса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме вӗрентнӗ, ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах та атте 1991 ҫулта йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ ята илме тивӗҫнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 40 ҫул ҫитнӗ ятпа «Наставник трудового фронта» медальпе чысланӑ. Пирӗн аннен ултӑ мӑнук тата вунӑ кӗҫӗн мӑнук. Вӑл яланах пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пире кун-ҫул парнеленӗшӗн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнса ӑс-тӑн панӑшӑн сана тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. 90 ҫул тултаратӑн, ҫӗр ҫула ҫитме сана Турӑ пулӑштӑр. Юбилей ячӗпе пирӗнтен ҫепӗҫ юрӑ парне пултӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫывӑх тӑвансемпе, юлташсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тӗнче.